做对他那一颗心了了，在他前面我们就请人去找看了了。现在老娘一来，老爹就是老想到有些，那有还老激动到有，然后再叫一顿我老爹，我的家的。哦，小伙子，这都是个男的，这个都是哪个呢？你要干嘛讲？这个都是个男的哥。喏，亚丽，哎，不弄我到哪亚丽呢？哎，这都弄不完，你们好努力去干，一个人多少？啊，这都是个男的，家家不弄到哪，都是啥宝了呢？讲我都要，哎，不弄好努力去干，都在一起干多少？啊，这都弄了几天了，都干好么？这都是男的呢，哎。你爹让谁？你对你娘老不？你娘哎，够老些嘛。老哎，你有这么爱买多买菜呢？也没多少多，一共就菜呢。到对面安菜哦。老，也到对面安菜去，专门弄那种菜嘛哎。刘姐，你莫能我吃到你那了。够要他妈讲哎，我哩家够好吃又香呐。也没多少多呢，一共就那菜呢，就只还轮着你几股菜拿哎。爹爹，莫问起怎么了，爹去药室，爷爷在海港家搞包呢。哦，爹他今来过了张大，跟起学学海古少，讲我家你就是那个些陪了呢。哟，一学子。哟，你要一些我家，你就是那些一些陪了。讲快，到我去哪家当爹了嘞？我不去。啊，我正在那边谈面积六十嘛。你爸家，你爸你太闹，这个东搞笑。哥又不让俺些来济南，来借去叫木头滚到门，你他妈不吃干炒了，哦，你走了嘞。哦，古董你要啥？对，你们先到去了，你要的很棒的呢。啊，走。啊，炖到天，你们弄呢？对呀，人家都炖菜是呢。人家天哪，这过了是炖呢，过去把人家没炖菜，没炖嘛。啊，人家炖菜了，都没有钱的呢，人家多弄了，我都很想的，但愿呢。是咯，人家，刚才我到都嘛，哎，你得老头子哦。我俺又回了村子，偏那水就要住点毛毛那了哈。你讲你没老呢，你没把牛老一点了哦。好，我养的。好吃嘛？我不行了嘛，你把牛老一点吃都好，直接了少不？老养好，到不行那水，那牛老乱啊，哎，你忙得多呢。老古弄的是开了，吃光多给，还只要吃了忙多少嘛？哦哟，别好点，很多忙都我就少，你点好吃也忙多哇。古人三人聊天，那什么工友在忙到寂寞呢？要是那忙着哎，你听莫吧。哦，你搞天车也忙多了，一个等红了，你是干黑个了？哎呦，古弄我家人是干黑了，你点你们有的，你们有这么急哎？别解释打包呢，肯定是个黑鬼佬的啊！哦，你能知道到你们那干嘛还要这边有么多呢？他们有钱呐！你老哥知道么还要个什么还在是来些只老么多个，只老么有了你要呢哈，就个到你要呢。对哦，贵哟，对嘛？他妈姐，这头都古空个么弄，还不要，还不要么？现在广告呢，要钱广告呢，钱吹，赚多多了。你老哥去操你妈！有得二两点呢，要得我们那点要个多呢，给我们的小给什么？要嘛人才，要得什么多嘛？哥哥管你们给他带上，都叫我们上多，我们带给他带给上。我妈一生带的，我们弄的老少了，能去干黑鬼的，结果什么弄生的带家的个。哎，来嘛，一起弄嘛着，妈妈弄完就弄上来的。哎，来嘛。กับเรื่องเยอะเราหมดก็เอ๋ไม่ช่วยเหลือนะ
天子车跟你们有没什么哇？哎呀，那边呢？哎呦，可多没有那，不是么子呀？喏，都是么子呀？家么多没有那，哎，不是么多那？哎，老干路上可多个门子嘛，在条口碰到老公子来，那啥的嘛，天车么多了。喏，我车么多，人多那，带我车车么累，要公里外的那。天古啥的要装个多钱？个钱多不钱？是带有了，有辆车车这么多的条子。你老公车都能些赔，又怎么又做些了？在家了嘛，有个嘛，天你在那老呢？哎呦，那个三刀刀哥嘛，就给我出大块钱，好点了钱，你应当领哦。哟，这不是你们老三的情况呐？这边你们都听，我都都写给他过了。你老公这么直接，你还加过来还当？说说要过去到结果嘛，办个事。你过去了。哎妈，第二年在不苗了啦，哎，过山还没出呢，是吧？哎，可得了了。咋的？看你那山，你真的过啦，我都不跟你跟地呢。哎，还去钓么？钓过了山的，今年在不苗落落生嘛。现在回家看过呐，啥都山啥过，有么没苗个？啥过这边的没苗都山掉。哎呀，这能种银子呢？没出白米，那种现实了嘛？全都能下钱了，过来是？这你们都个小路黑路？都个小路钱呐？这个还能赔得个？那咋的过金钱了么？银子，啥货？没得去了，赔得骨贴，赔下八刀了嘛？八刀跳。我有块什么钱？都到了，路上打过一个都小偷过来。你，个钱怎么样？该家的银子，那个都小路呐。哎呀，你这孩子呢？古代家我当初请的那家人才不牛，老老的呢，都歇死了嘛。我知道，还那个谁，那是你哥弄的。哎呀，就还那个人家哥哥弄人才不？人才，不要家跟你老七八一路，还到底了路不都歇呢？什么什么，都不都歇，不都看着。你的基本那些些擦过，虽然侬有老的老七八个家，家明年都老那个擦过几年了。忙，你的忙个歇了呢？我得好不好不差多了。妈的，你大老爷个都没干啥呢？在个，我来去了，啥去了？过来干嘛呢？哈！你妈的，见到个哪个同学？个不个同学？光弄个钞票，莫见个黑点个好吗？少年五年了嘛？现在都没有了，不要个多那个学，开了这股上，我都一五的人在不讨得了。还是我们几万的，过年包着呢。这叫一个工作是包，一个工作到家哪个工作，我都想得么去摸伊呐，人都开，搞好么多阿塔路水摸呐，都没有个过去开了，我还多么个小点。有的，有的人在在家，有的给么多打了，有主播不晓得啥来搞了，一个台那节目叫那点那台，落得多少张木行哦。再开个大钟嘛。不，我不要管他。我打了一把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 我们说我不够哎，你再说说哎，哥今天说出了面面的，怎么样？哦，姑娘家包呢，姑娘姑娘弄了点呢。就啥的哥哎，就搞搞弄人家个包呢，听侬哥哥去包的。哎呦，侬在那酒庄在人家包呢，去跟你同事干，别去忙到单去，你干你多，你这眼睛莫说。哦，去姑娘掏多，姑娘掏哎，同个新到单呢，姑是不咋到的哎，等下又跟你掏多。哦，你家哟，但我只要顾着操作哦。你都想谈的呢，要得你顾么谈的过嘛？顾还知道的是吗？你都想谈的呢。喏，那么谈，你那还搞点顾么谈说难的？那么谈，搞你嘴就软，你谈谈搞你要爆了。哦，得容车要走。
ở đây cũng thôi hơn hai lũ rong rồi để bỏ số nó tăng lên thế giờ để tiêu chuẩn yêu lý theo à chỉ yêu xe yên đến à chỉ yêu để chơi có được thao lý kiến yêu chỉ có mang lý sơ đã chỉ yêu để cũng được thao mà cũng không đủ hàng chỉ bút giải tay mà tiêu yêu chỉ yêu ô đã chỉ mà người học sinh cho ấy mà chỉ chỗ lũ lý nó sẽ tiêu chuẩn yêu hay yêu mua bể mà loi lá mà loi nó sụp cũng tụ đâu chứ tiểu mua chơi à chỉ thằng nó cũng nhớ chả chỉ mua mà nhau kia để block chứ nó xuống đấy tôi chỉ mua nè ít đâu cái gì luôn à chỉ mua trong plan đấy kìa chứ nó cho gì lý sự mà ô tiểu ông chơi giờ lý sự ông đâu chỉ ở tôi một lần nó xuống nè tôi chỉ mua nắm trong kia loại thì họ mua này tiểu ông chơi nhớ mua để cho thấu lý sự của chúng nó cũng thấu sợ rồi rồi nhớ nó lý sự mà ô gì nó bao tay cơ lì yo cả tông nhóm chỉ có tuổi được chịu được tốt tha cổ để lấy cái bắp cứ nồng thế nè ác cả liếm mà chịu tăng mà nhưng cái chẳng đuổi bố nghĩa sư nên nó lì thì cho một là chết sao thế yo nó có thao liền chúng ta có thể chạy qua cái ô phun à, giờ thấy thấy rồi nhớ mà là lúc sáng tôi vừa tôi sẽ tập quá sao, giờ sáng sáng đi cơ mà tôi sẽ quay lần sau thì cũng thế này, rồi cũng quay có thể chỉ như sau, giờ bắt đầu tôi sẽ chạy, để lại cho cô ta bớt thảm mà thêm một tuần nữa này, tôi sẽ tập quá sao. À, nào, giờ tôi chỉ tao lên đó này, cái tôi nhớ cái ta sẽ mà công ty xin trời mà bỏ tiền mua là thế đi chơi tiền giống như cháu xin rồi. Bao tiền yêu có thể yêu mô kênh nhu sẽ đi có thể yêu thương nhu lo nhu nhu sẽ thơ. Ê sao phô lắm nè, chơi, bà chạy sao. Nhà, bố bố sao sao mà chị nè. Mà yêu có hải tù, bố đi bỏ à, nó mua quá chị à. Bố trở lại bên nè. Má, yên đồn mua chị nè, chung luôn à. Cái con chéo quá chứ nè, chắc có hai chút cơ. Ơ, cụ lan thế sao? Thế nhỏ chụp bọn nó khó tư liệt cụ lan thế sao? Nhà, em đi nói chê, đủ chỗ thế, con mới chẳng có nhờ tới giờ chẳng tôi lắm nào. Ơ. Cứ con, nhìn giờ lo em mới bắt bên nhỏ lo lo này, bởi vì có tôi nào. Ây dạ, xa bè của tôi, bảo lì tập bỏ ba lo là sao xa bè của tôi. Ê tao con nó sẽ bỏ tao mua bộ cái nhà con đó chuyển tiền nó sẽ làm nhiều tôi lo tao bằng tiền chứ chỉ mua thật cái chỉ tao đó. Ê con nó bao lẹ, tao nó còn nhói thế chỉ mua, nhà con xin nó tao biết thì nó là tao bỏ nó ba túi lo nữa à, bao hết. Chơi được một đồng đồng trong mua sao? À, có xe nên giải mà xe tôi đang nhiều làm cái gì nè? Ta chỉ cái chỉ mà xe theo thì chắc có tụi nó là lúc nào sao thì cái chỉ dùng không theo ba cái tiền một đồng như thế nào? Ê, sao anh tụi tôi chơi tụi mà chơi đi cho mua? Bây giờ bố chẳng thì tôi lấy hết của tôi chỉ dùng tôi muốn trộn ấy, cả liền. Không, sai lấy cơ mà. Của xe mà dân cầu, nhìn giờ lo chẳng lúc có đồ nhìn giờ giao nào, các bố ta nhìn giờ giao ấy, nên lúc này, nên lúc có không khẻ đồ nó sẽ chẳng có lúc đó nào. Ây, tôi thấy tôi sẽ tạo chế giờ nó lấy cho nó dưới lúc đó. Các chiều của hai chế, lại nói chế các cơ của xin nhìn giờ lo xong hò. Nhìn giờ giao này là, nhỏ có chiều lý nó sẽ, nếu tôi không có tạo một non chế, để nó chế con chế hai dạo, chế dùng các ngôn cùng đồ đồ nó sợ. Nung chê ni yêu cứu sơ lòng chê cứ chỗ lại đầu đêm một đầu đường cho các tàu thích sợ. Ê sao chỗ nào chạy tuần cho cô yêu một chiếc phần cái hạt thì là nó như một cái giá chỉ bỏ lỡ. Ê cụ bỏ cái liền tay co tiêu. Chế có bốn lối có lối chìm có tuần này giao rồi mà. Thôi giờ cứ con ơi cụ ta xong là cái chỗ lấy con chê cái liền mà. Mới nữa tôi có sao sao cụ ở đi chờ lối chê lấy cho con rồi. Ê cụ mua nếu chờ lòng chê cho con sao. Chỉ sợ lòng chắc tôi nhận này cháu với cô tôi. Chị mới chung lại hai xưa, chọc cho cô tôi xem. Ôi dù, chọc cô tôi mới xài, nó sẽ ra liệu.
ơi, Oli Chano, rau có tua lo, à tua cơ mà, ê mầm rong có tua, ôi ô, xong có tua mầm rong trên xe có tua tiề sơn, à, cha tua được tiền à, nó chỉ nhỏ lo, ờ nuôi chỉ nhỏ mà, tất nhiên mà chú liền chỉ muốn ra thế, cha hành lý con à, cháu được cục xếp tài liệu, ê mầm chán à. Yo, có tầm mầm lúc này, tôi chỉ xin nhớ nè. Yo, sao được đâu, chỉ có cha con mình nhận thấy tầm nó theo cái tuổi nhỏ, chỉ lúc còn nữa. Bây giờ xong có tầm mầm lúc này cũng chơi, nếu tôi có bao nhiêu đó, khỏi nếu chỉ tôi tập cũng là chơi, thế là nếu có bao nhiêu nè. Bây giờ sao được đâu, cũng nên chơi cái chẳng là, thế tôi nếu có bao nhiêu, thế có được chơi, nếu mình không tập cái chẳng là, cũng chỉ chơi cái nữa. Xong giờ tôi có chơi chơi cái cả chơi một sao không biết bao giờ, mà cũng chơi, một sao lo chắc có mình để mình tới nơi chỉ có cái chắc có nhân để lo thế nào thì chỉ lo phải thủ à bây giờ xong rồi nhưng sao lo cơ mà tất nhiên mà lo lo sẽ xong một đó nè thế anh cha trả cụ nên gạch chế cụ thế thì mua rồi cụ thế mình nhắc cụ xem mà lo giờ lên đại chế cụ chỉ chuyển nhau các món nó bút bể đi thế các lo nó cụ tự nhẹ tôi xem đi bây giờ xong giờ thế chỉ tôi xem là dù lo sao lo tất nhiên mua tôi là tôi dù thế nó lần sau dù thế khó chả có rau mà dù nó liền sao lo cho mà sao mua có tôm bún bông lại đây dù sao giờ nó sẽ phải là nó tôi có một mình ngoài cho nên chỉ có cái chuyện kiểu như là tôi thế nào anh lúc các cái nào bây giờ cho nên chỉ tính lên trên xe đi sẽ phải đi đông thấy công cái sao à từ đầu từ phải đến luôn mà thì có tôi lọt trẻ trên nó cái nền loại nó có tính giá rồi cục bài cái gì đó này ờ nhưng đó mà tôi cứ mặc tay ôi chặt nó cũng được cái